أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومن المعلوم, лъида лъалеб жо бугоха, أن الإنسان, инсан гӀадан абулеб жо, منذ صباه, гьитӀинаб мехалдаса нахъего, ناظر إلى الخلق, гӀадамазе, халкъалде балагьулев вукӀин. Гъоз кинаб къимат кьолеб, гъозул оценка. مشحون بالرياء. Гьезда берцин вихьизе хӀалтӀи, гьелъул цӀуравги вукӀин. مداوم على التزين والتصنع. Ва гьезда жезе берцин кинда вихьила амунха. Кинда гъоз жинде лъикӀаб къимат кьела абун, гьеб жоялда тӀад даималги вукӀин. Гьелъие хӀалтӀиялда. ХӀатта жеги إنه, хӀакълъунго, инсанасда, гӀаданасда, гӀадамасда, لو رأى على أنفه ووجهه, жиндирго магӀазул къалиялдаги гьурмадаги бихьанани, نقطة سوداء, чӀегӀераб тӀанкӀ, бахара тараб жо, يصرع. أصرع, يسرع балуда, يسرع балуда. Гъос гӀедегӀел гьабула في إزالتها, гьеб тӀаса инабизе. لئلا يراه الناس, гӀадамазда бихьичӀого, жив гӀадамазда вихьичӀого вукӀине, مع هذه النقطة, гьаб бахараб жогун цадахъ. وقد صارت هذه الحالة, гьаб нилъеца бицараб хӀалги лъугьун букӀуна عادة له, гъосул привычка, гӀадатлъун. فصعب عليه, гьесие захӀмалъула, تركه, гьеб нилъеца цебе рехсараб жо тезе, بنفسه, жинцаго. فكيف, кинха букӀинареб гьеб захӀматаб жо, وقد قال بعض العارفين, абун букӀаго: فطام العادة أصعب من فطام الرضاعة. Гьанже хахтолеб лъимерха каналдаса батӀа гьабиялдасаги захӀматаб бугилаха инсан гӀадан ругьунаб жуялдаса ватӀа гьаби, гьосаб тезаби. وقالوا, гьединго абуна гъоз: العوائد дила قطاع على طريق البرية. ГӀадамал жидеде ругьунал, гъозул привычкаби гӀадатлъун лъугьарал, шаргӀалда данде кколарелха мекъал жал, гьел жал къачагъал киниги ругила على طريق البرية, гьаб халкъалъул нухда. Халкъалъеха, Аллагьас инеха гъол нух гьукъулел къачагъал, разбойникал киниги ругила. يقطعون الطريق على كل سالك. Щиван муридасе, щиван нухда лъугьарав чиясе гъоз нух къотӀун, гъоба преграда, пардав гьабун, дальше ничего. Гъоб жидиеги буго, в первую очередь. Уха, чиясе жиндиего, да. Я, жиндиего. Да. Дур привычкаби руха дуе къатӀигӀал. Да. فإذا كان الأمر كذلك, гьеб ишха нилъеца бицухъе бугелъул, وكان الرياءги бугелъул, أخفى من دبيب النمل في الليلة الظلماء, бецӀаб сардилъ, гьеб мехалда цӀвакараб ганчӀидасан унеб цӀунцӀадул гьатӀил сас, гъолъул хъурщи, гьелдасаги, гьеб мехалда, хӀадур гӀунтӀизе балъгояб, لا يعرف دقائقه, жиндир тӀеренлъаби, гъварилъаби тонкосал лъалареб, إلا البصير الناقد. Гьеб мехалда канлъи бихьи бугев, жинда гъолъул мекъабги, гьеб мехалда битӀарабги рахъ батӀа гьабизе, батӀа бахъизе. ناقد профессионал гьадин чӀун. Унха. Накъидилавада, гъозин гъоб. Кинаб мисаллъун гъоб. ГӀарац меседха мисаллъун гъоб. БацӀцӀадабги ха, жубарабги ха гъоб шо. А этот. Да, подделка, не подделка гъоб жо. А, чисто этим занимается человек. Да, гъодинаб жо лъалев чи ха, да, гъоб. وكان العمل المشوب به. риягун жубараб гӀамалги буголъидал, محبطا لثوابه, гъоб гӀамалалъул кири батӀул гьабулеблъун, بالنصوص, Къуръаналдаги хӀадисаздаги рекъон, وكان سيما الرياء غالبا, рияалъул сима, гъолъул гӀаламат гурищ гьаб? Гъобги буголъидал, غالبا على كل من ليس له شيخ كامل, хӀакъикъияв устар гьечӀевщинав чиясда тӀад, гъосулъ гӀемерисеблъун, гъосулъ бергьараблъун, جاز, бегьана, تخصيص الإحباط, гьеб гӀамал батӀуллъи, гьелъул кири хвей. Гьеб жо хас гьабун абизе, хас бугилан абизе, بمن لم يتخذ له شيخ في الطريق. Жиндиего устар ккечӀев, устарасухъе инчӀев чиясда. Устарас малъухъе, гьеб мехалда хьвадуларев, хӀалтӀуларев чиясда. Устарасухъе араги гьалищ, гьагурищ? Алъаб жумлаялда жаниб لا يعرف دقائقه, хабар بعد хабарищ гьабила, яги доб рияалъе хӀал гӀадинищ бачӀана? Бугеб? وكان الرياء أخفى. Хабар бачӀана. أخفى. Хадубги буго, لا يعرف دقائقه إلا البصير الناقد. Хабар بعد хабар яги хӀал. وكان الرياء буголъидал أخفى من دبيب النمل гурищ? Хатамха. Хабар тагьата. تعدد الخبر. زيد عالم عابد гурищ? Да. لأن الحكم يبنى على الغالب الأكثر كما قال. Дас хӀукмул мал гьеб букӀунаха, الحكم للغالب الشائع لا للنادر القليل. قاعدة فقهية буго. Ну, хабал гӀазаб. Щай абулеб, гӀемерисел хабалъ рокъол ругин. Космосалъ хваралги, ракак ханкъаралги дуре относиться гьарищ. Тем не менее, хабал гӀазаб, хабал гӀазаб гӀемерисел букӀун. Гьедин абулеб бугуриха. Гьебги батила жо гьадин буго, мисал, цо. Дица цо жо хӀукму абулеб мехалъ, цо жо бегьула, бегьулароха. Гъоб гӀемерисеб букӀунеб положениялъ исходить гьарунха. Завулханилал. Даже лекарство вот, тажриба. ГӀемерал чиязе интифагӀ кьолеб бугони. МанфагӀат гьабулеб бугин абун. Мисал босанани, ШафигӀил мазгьабалда, фикъгьи мисал босанани. ШафигӀил мазгьабалда хъизан, росас мугӀсир вуго рос, гурищ? Рос, реально рос мискинлъана. ГьечӀо хъизан хьихьизе рес. Хъизаналъе ихтияр кьолаха, гьеб мехалъ къадиясухъегун фасх гьабизе, гурищ? Рос вуго гӀарацги бугев чи. ХьихьулечӀо гъосие специально. ШафигӀил мазгьабалда гьабал фасх гьабизе кьучӀарагъун ихтияр кьоларо. Кьоларо. МумтанигӀ вуго, мугӀсир гуро, гьав гъани вуго, мумтанигӀ вуго. ШафигӀил мазгьабалда ихтияр кьоларо, кьучӀарагъун рекъон. Щай? Щай гуро гъоз абула, гьеб жо бугила надираб жо. الحكم букӀунила بالغالب. Да. Щолсанила шаргӀ бугебалха, шаргӀияб бакӀалдалаха. Рес бугев чиясха, чӀуру хьихьичӀого гьеб жо букӀун жо гурила. Да, да, детки жо гурила. Гъой къадиясухъегун гъолъ гьадин абула гъос. Къадиясухъе гьадин абула гъос. Да, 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 да. Гьанже гъоб къадиясалъун тӀубалила. Гъозул заманалда. Гъозул гьагъаб хӀукму гьавулеб, гьагъаб тӀахьал хъвалеб заманалда гъоб жо буго надираб жо. БичӀчӀана. Гьанже гъалибан хӀукму гьабулеб мехалъ гьаб жо гъоз гъолде жаниб биччачӀо. Да, амма гъоз абулев фасху гьебал дани кколарила. Щай гурого гьединаб вакъигӀа гьеб жо бугин цӀакъ гӀанагӀат гьаб жо. Гъалибан гьабураб хӀукму гьалъ хисулечӀо. Гуро, الحكم букӀунила للغالب. А гьеб жоха гъалибан букӀун гурел. Гьеб суалха, фасху гьабун гурогоха, гьеб суал тӀубачӀого, гьеб къадиясухъун запрос тӀубалеб бугила. А гъов росасул реально гьечӀеб мехалъ, гъоб тӀо щиб гьабили гури? Эха, там да. Да, гъоса, къадияс щиб гъоса росул гьечӀеб. Да, да, гъос фасху гьабила. Да, гьеб мехалъ фасху ихтияр бугила. ХӀанифас хъвавлечӀо. ХӀанифас хъвавлечӀо. Гьаб рагӀи жибго, гьаб киса босараб рагӀи гьас кколеб, гьаб кисниги хъван бугеб, яги цинги нилъее гьаб хӀукму кин гьаб методу, яги усулул фикъал сай шаб. Усулул фикъиялъулги, гьаб цо фикъиялъулги гьеб гӀаммаб къагӀида бугеб, общее правило, да. Всё, всё, гьеб. Гьаб общее правило. لأن الحكم يبنى على الغالب الأكثر. Гьанже كما قال. Гьема гьанигиха, общий малар махалъха, гьеб рия букӀунеб бугоха, тӀарикъат гьабуларел чагӀазулъ гурищ? Эха, эха. Да. Расухъе арав гъосмалъухъе тӀарикъатги гьабулев чиясулъ, ну, дару гьабулев чиясулъ, унти мугьин кколаро гьагурищ? Да. Да. Унтун рукӀина гьал дару гьабуларел чи, врачасухъе унарел, больницалде унарел, даруги гьабуларел чи вугина унтун гурищ? Унтун, да. Гьеб махалалъ Мы можем حكم делать. Да, нилъеца биз бала гьеб махалалъ, гьеб гӀамал батӀуллъи гурищха? Гьеб хвейха. Ну, гьеб щибха, унтиха, унти букӀуна, гьеб даруги гьабуларел врачазухъе унарел чагӀазулъ. Гьедул цӀикӀкӀун букӀуна гьеб гурищ? Да. Мы можем сейчас вынести решение. Да. Возможно, васитӀай гъодин батулеб мехалъ, гӀазар чиясул. Да, да, да. Гьанже гьедин бугелъул гьаб батӀинияб жогиха. Сарасухъе унарев, магь тӀарикъаталги гьабуларев чияс за чагӀазулъ. Врачунин жо буго, гьабурищ киназулъ бугеб жо буго. Аз дару гьабулев, гъоз гьабулечӀо. Мантец хӀукму бачӀунев вуха. ТӀарикъаталъ унарел унгутӀи, гьеб махалалъ дару гьабунгутӀи, гьел чагӀазул гӀамал гӀадада хола. Эха. Ну, это не говорит, что там один-два может быть исключение. Да, да. Ну, гӀамман уже. Да. Большинство. Да, да. ХӀукму уже общий, да, киназул цо абулев. Да, да. Гьеб махал буго нилъеца абулевха, то саби цо гъалкьлъи тӀоце. فما معنى تخصيص إحباط العمل بمن ليس له شيخ؟ Гурищ? Да, ну, гъалибан, эзулъе Да, гъалибан, да, да, да. الحكم الغالب. واعلم أيها الأخ العالم محمد دبير البرجي. МухӀаммад Дибир вукӀун васа. Сивухъа МухӀаммад Дибир. رزقك الله تعالى التوفيق والاستقامة، آمين. Дуда лъай, أن أحسن حال من ليس له شيخ يريه طرق الإخلاص. Жинда ихласалде щолел рачунел нухал рихьизе гьарулев устар гьечӀесул хӀал, гьесул бищун лъикӀаб положение хӀал, أن يعبده, Аллагьасе лагълъи гьаби буго, لأجل الجنة والفوز بالثواب والدرجة العالية. Аллагьги щвезе, ма кириял кашурги батизе, тӀадегӀан даражабиги щвезе. Гьеле буго бищун лъикӀаб рацӀцӀад гурищха? Гьес гӀибадат гьабулеб бугони, гьеле гьеб нияталда гьабила гьесие. والحال أن العارفين, гьанже устарзабиха, хӀакъикъаталдаги бацӀцӀадаб ихласалда гӀамал гьабулел чагӀи, гьел ينفرون من أهل الآخرة. Алжаналъе гӀоло, ахираталъе гӀоло лагълъи гьабулеб агьлуялдасан лъутула, كما ينفرون من أهل الدنيا. Риялъе гӀоло, дунияла, дуниявияб жо щиялъе гӀоло гӀибадат гьабулезаса лъутулеб гӀадин. كما هو مذكور في الرشحات. وقد قال الغزالي абуна في الإحياء: العامل لأجل الجنة عامل لبطنه وفرجه. Ва чохьоги гӀавраталъе лагълъи гьабулев чи вугила. انتهى. وقال Жиндиего хӀалтӀулев чи вугила гури? Ну да, жиндиего гьа. Алжаналъул нигӀматаллъила гьарулев ва кваналебги, гьекъолебги, хӀурул гӀинзабиги. Ва кӀияб жо къваригӀун гьаси гьаб жо гьабизе, гьоркьизе, чехьги, гӀаврат. وقال الشعراني абуна في لواقح الأنوار алда: ومن لم يسلك على يد شيخ, устарасухъе инчӀев чи, فهو عبد الثواب. Гьев чи вуго киридае лагълъи гьабулев чи, кириялъул лагъ вуго гьев. حتى يموت. لا يتخلص منه, хвезегӀан гьедин хутӀула гьев, لا يتخلص منه أبدا, кидаго, киданиги, гьеб мехалда гьеб бакӀалдасаги, гьеб жоялдасаги хвасарлъуларо, вочӀуларо гьев. فهو, гьев вуго كالأجير السوء. Квешав, гьеб мехалда хӀалтӀухъан. Насарелъун, الذي لا يعمل شيئا حتى يقول لك, дуда абун гурого, قل لي إيش تعطيني قبل أن أتعب. Дуца дида абила, дуца щиб жо жинде кьезе бугениха, жив хӀалтӀилалде гурищ, хӀалтӀилалде сахалалде цебеха, дуца цебеккун бицила, щиб ужра, щиб мух жинде кьезе бугебали. Гьеле гьесул гьелев чи вуго. فأين هو, киса гьев вукӀунев, ممن, гьев чиясда релълъунха, гьев чиясул даражалда, تقول له, дуца жинда абулев, افعل كذا, дуца гьаб жо гьабе, وأنا أعطيك كذا وكذا. Дица дуе гьабги гьабги кьела, дуцаго абулев гъосда гурищ? فيقول, гъос данде абулев вуго, والله ما قصدي إلا أن أكون من جملة عبيدك. Валлагьи, абулев гъоса, дир щибго дудаса къваригӀараб жо гьечӀилаха, дир къасд гьечӀила дур лагъзадеда гъорлъан чи вукӀин гурого. أو أكون تحت نظرك, яги дур балагьиялда гъоркь. أو أكون من خدمك, яги дур хъулухъчагӀазда гъорлъан, لا غير. أليس, хӀал гьечӀищ, шаъну хӀал гьечӀищ, إذا اطلعت, мун ваккидал, على صدقه, гьесул гьеб ритӀухъаб, бацӀцӀадаб, хӀакъикъияб гьеб ният-къасдалде, تقربه, дуца гъов гӀагар гьавулев, وتعطيه, дуца гъосиеги кьолеб, فوق ما كان يأمل, гъосул, гьеб мехалъ анищ кколлъун букӀаралдасаги цӀикӀкӀун. Щай? لشرف همته. Гъосул гъоб кӀвар, къасд, гъоб тӀадегӀанаб бугелъулха. بخلاف من شارطك. Дуе гъоб шартӀ лъурасул гӀаксалда. فإنه يثقل عليك. Дуе гъоб захӀмалъула. وتعرف أنت, дудаги лъала, خسة أصله وقلة مروءته. Гьесул аслу рижиго, гьелъул гӀодобегӀанлъи, гьеб мехалъ гъосул къартӀ чилъи, гъосул далъиги, гъосул муруат гьечӀолъи. ثم بعد ذلك, цинги гъолдаса хадуб, تعطيه, дуца гъосие кьола أجرته, гъосул мухь, ва تصرفه. صرفه. Зогъо, нахъе балагьи зогъо. صرفه. Дин Аллагь гури, صرفه. Батла. Тадиб гури. صرفه. صرفه. Нахъе балагьи зогъо. وتصرفه, дуца нахъе соризавулла, нахъе витӀула, عن حضرتك, дуда асуса. وربما انصرف, жеги, гьеб мехалъ цин-цин гъов живго нахъе уна, هو قبل أن تصرفه. Дуца Увольнять с работы. صرف гури? Отклонять. Дуца нахъе рахъула. صرف عن, отклонять от чего? От чего? عن. Нахъе къотӀула гурищ? БатӀаго, Ну, гъудинав гъудияв час нахъ чӀвалев ватизе гьечӀо цониги чи. Просто жидецаго нахъ чӀвай тӀалаб гьабулев, жалго самоувольняются, короче, в основном. КӀудияв час нахъе айниги лъида хабил? Букьарав кӀудияв час. Чи вообще опасный чи вукӀин. Гьабни гьас бицунеб Аллагьасулги гьасул бицунеб гьас. Да, да. Гьас абулев, устар гьечӀо чиха, овха кида халалъе чи гурищ? А гьанже кида халалъе чиха, мисал дозниха. Дуца мисал бачунев гьас, мисал. Аллагьас кинила гьав гьабилин, дуца кинила гьабилин мисал басан. Чи вилаха, мунги вокьун гьеб мехалъ, чисто дуда аскӀов вукӀинеха. Дур чилъун вукӀине бокьун вуго чи дуда сучӀун зумалъаватраги. А цоги чи вуго, чисто гӀацӀухъ хӀалдулев чи гьаб кьуниб гуро гьабилалиги абун, гъудинав чи. Дуца амма гъудин аскӀов чӀарав чиясе дуца жиги цӀикӀкӀунарищила? Да, да. Да. Гьанже гъодин бугилаха. Гьав чи вугьа, алжанги, алжаналъул нигӀматалги гьабги определённый уржа мухь гьечӀищ, цо жо гьечӀищ, Аллагьас рахъалдасан къваригӀараб жо буго. Гьанже гьадин абулев чи вуго, цогидав чи вуго, гӀицӀго Аллагь разилъи къваригӀун васи гурищ. Гьав чиясе жужахӀалда реханиги къварилъачӀо, Аллагь рази гурес нахъе. Гьеб мехалъ уже гъосие мехалъ Аллагьас жиги цӀикӀкӀун кьеларищ? Гьанже вас, قبل أن تصرفه أنت. Дуца нахъе къотӀилал, дуца нахъе витӀилалде, живго нахъе рес буго гъов, гьадинав хӀалтӀухъан, لعدم رابطة المحبة التي بينك وبينه. Гьеб мехалъ дудаги гъов цоясдаги гьоркьоб бугеб гӀадаб гьаб рокьиялъулаб хурхен, связь гьечӀелъулха. Гьадин гьасулгун. فما أقبل إليك, гьав дудехунго валагьичӀо, вуссинчӀо, духъего вачӀинчӀо, إلا لأجرته, жиндиего щолеб мухьдахъ гурого. فلما وصلت إليه, гъоб мухь щведал, ужра щведал, ولى, гъос мухь бана, ونسيك, мунги кӀочон тана. Мун къварилъула гъос, гъос къварилъула мухь. Ну да, он заработал, шо. Да. Гьанже гьединго алжан къваригӀарав чи гурищ? Гьанже алжан щвана гъосе, гъосе Аллагь. Да, да, да. Щив гъосе, Аллагь къваригӀарав. Гъосул мун алжанги нигӀмат. Да, да, да. Гьанже гъосул Аллагьас гъосехун кинаб гьадинщинаб бугин, гьаладинаб букӀина. Какой привет, такой ответ. Да, да, да. Гъосие гъоб щванигицин. ولا هكذا, амма гьадин гьечӀоха, من يخدمك, дуе хъулухъ гьабулев, محبة فيك, мун вокьун. فاعلم ذلك, гьеб жо дуда лъай. وسمعت, абулев ШагӀранияс, дида рагӀана سيدي عليا الخواص. Дир устар ГӀали Хавасица дида рагӀана, إذا صلى نفلا, суннатаб как балаго, يقول, абулев, ният гьабулев: أصلي, дица балеб бугила, ركعتين, кӀиго ракагӀат, من نعم الله علي في هذا الوقت. Гьаб гӀужалда Аллагьас дие кьураб нигӀматалдасан нигӀматлъун бугеб кӀиго ракагӀат бугила дица балеб. فكان رضي الله عنه вукӀана يرى نفس الركعتين من عين النعمة. Гье. Да, гьанже гъоб данде гьаб гӀибадаталъухъ данде жо кинха тӀалаб гьабилеб? Жибго гьаб гӀибадат бихьулеван гъосда уже нигӀматлъун. НигӀматалъухъ щиб тӀалаб гьабилеб? Да, да. Уже. لا شكرا لنعمة أخرى. Цогидаб нигӀматалъе гьабулеб шукру. Яги цогидаб жо щвезелъун гьабулеб жо. Гьелъун кин бихьила гъосда? فقلت له, дица гъосда цӀехана, في ذلك, гьелъул хӀакъалъулъ. فقال, гъос абуна: ومن أين, киса, يكون لمثلي, дун гӀадав чиясе щолеб, أن يقف, чӀезе, بين يدي الله عز وجل, ТӀадегӀанав Аллагьасда цебе. والله, Аллагьасхъаги абун гьедулев вав, إني لأكاد أن أذوب, дун виун ине гӀагарлъун вукӀуна. Чвахун виун ине гӀагарлъун вукӀуна, خجلا وحياء من الله, Аллагьасдасан нечон, намуслъун, لما أتعاطاه, дица Аллагьгун гьабулеб бугеб жо сабаблъун. Щиб гьаб? من سوء الأدب معه. Аллагьасул адаб тей. حال خطابه في الصلاة. Какилъ Аллагьасулгун хитӀаб, мунажат, кӀалъай-калам гьабулеб бугеб хӀалалда. فإن أمهات آداب خطابه تعالى, Аллагьгун кӀалъаялъул адабазул аслиял, эбелал адабал, 100,000 أدب, 100 000 адаб, эбелаб адаб. ما أظن, дида ракӀалдецин кколаро, أنني عملت بها ب10 آداب. Гьездасан дица 10-ниги гьабунилан. Дун виун инеха гӀагарлъун вукӀуна гурищха? Гьеб 10 адаб гӀаги гьабичӀилан абун. Гьаб бакӀалда гьаб бадал хӀисабалдищ букӀине яги цебесеб منها абун? Яги бела, бадалги бела. Дол адабал. أدب ما عملت بها. Гьел адабаздаха тӀаде бадал буго ب10 آداب. 10 гӀаги адаб. Яги منهаги бела, бутӀлъун бачӀунлъаби хӀарфу жар. فأنا إذا وقفت بين يديه في صلاة أو غيرها من العبادات. Аллагьасда цеве чӀедалха, как букӀа, цогидаб букӀа гӀибадаталъулъ. Дун إلى العقوبة أقرب. Аллагьас дие гӀакъуба-гӀазаб гьабизе цӀикӀкӀун гӀагарав вукӀуна, гьелъие цӀикӀкӀун мустахӀикъав вукӀуна. فكيف أطلب الثواب؟ Кин дица кири тӀалаб гьабилеб? Да, гьадинавлъун вугевлъулха ав, гьанже эб как базе изну кьей гурищ Аллагьас виччай. Гьеб жо уже Аллагьас асда бихьулев гьан нигӀматлъун. Гьанже жеги тӀаде бугьаб, жеги хадуб бачӀин бугьаб. وسمعت, дида гьев рагӀана, مرة أخرى, цоги нухалъ, يقول, абулев: يجب على العبد, лагъасда тӀалъула, أن يستقل عبادته. Жиндирго гӀибадат цӀакъ дагьаб жолъун бихьизе, рикӀкӀине. استقل бугьа, أعد قليلا، رأى قليلا. في جانب الربوبية, гьеб мехалда ТӀадегӀанав Аллагьасул доб бетӀергьанлъиялъул рахъалде, долде данеккун. ولو عبد ربه عبادة الثقلين. Лагъас Аллагьасе гьабунаниха гьаб жундузги гӀадамазги гьабулеб гӀибадат. Гьел киназго гьабулеб гӀибадат гьабунани цо чияс. بل ولو عبده هذه العبادة على الجمر. Жеги гьас гьаб гӀибадат гьабулеб буго гьаб бокьараб, цӀа рекӀараб гъоб тӀорчол, тӀурччиял тӀадги чӀун. من ابتداء الدنيا إلى انتهائها. Гьаб дуниял бижаралдасан хвезегӀан. ما أداه, Аллагь. Гьас тӀобитӀиларо, гьас тӀубазабиларо شكر نعمة إذنه له. Аллагьас гьасие кьураб изну лъун бугеб нигӀматалъул шукру. Сунде кьураб изну? بالوقوف بين يديه في الصلاة لحظة ولو غافلا. Цо секундалъ гъафулго батанигицин какилъ вахъун чӀей Аллагьасда цебе. وكذلك гьединго ينبغي له гьасие рекъараб буго, إذا قلت طاعته. Гьанже гъосул гъоб гӀибадат-тӀагӀат далъидалха. Гьанже тӀоцебесеб дагьаблъун бихьизе рекъараб буго гурищ? Гьанже жеги дагьабниги гьабулебги бугелъулха, эб дагьабниги жо. Жеги рекъараб буго гъосие, أن يرى مثله. Жив гӀадав чи вихьизеха, живго вихьизе, لا يستحق ذلك القليل. Гьеб дагьабгицин гьабизе мустахӀикъаблъун гьечӀо. Гьабгицин нигӀмат бугила гурищ, гьаб дагьаб гӀибадат-тӀагӀат. Да. ومن شهد هذا المشهد, гьаб даражалда вугев чи, حفظ من العجب في أعماله. Жиндирго гӀамалалда жаниб гӀужбу, жинцаго гьабулеб жо кӀудияблъун бихьи, кутакаб жолъун бихьи, гьеб жоялдаса гьев цӀунарав вукӀана. وحفظ من القنوط من رحمة الله تعالى. Гьединго Аллагьасул рахӀматалдасан хьун къотӀиялдаса цӀунаравги вукӀана. Гьанани асда кигӀан гьитӀинабниги жо кӀудияб нигӀматлъун бихьулеб бугелъулха. А кигӀан гьитӀинабги нигӀмат камун чи вукӀунарелъулха. انتهى. من العهود المحمدية. طلب الله. Гьаб утилсул тӀехьалде батула. Гьаб нилъеила гьацо. Гьаб дирги гӀемер букӀуна гьаб жо гьацо. ТӀамун гьацо цо пикру вилълъун гьацо. Нилъеда, нилъеца гьабулеб жоялда жаниб цо такъсир бихьулин ва гьабадал гьанир букӀунарищ? Камил гьечӀолъи цо такъсир цо. Гьабулеб лъугьун гьечӀолъи цо, рази хӀалалъ лъугьунараха. Гьагъаб цо къварилъи захӀмалъиял цо дин уна гьаниб лъугьунарищ гьацо? Гьанив гъодинан рукӀиналдасаха, наоборотха, гьаб гьабурабниги жоха, гьаб Аллагьас кьунха, Аллагьас гьалъи гьаб гьабун бажаранин абунха, Аллагьас гьаб бажаризабунин абунха, гъосул рохара гьадинан. ЛъикӀаб иш абу? Гьадинан, гьадинасан рукӀала. Машалла. Щайгурелъул гьудила, гьаб гьабураб жоялда жаниха, гъоб такъсир кӀачанлъи бихьунха, гъодинан лъугьин, гъоб бугила гьацо, цо мунго гъо гьабулеб гьадин гьацо, дуйго цо фагӀилият цо. КӀвезе кӀолеб букӀараб гӀадин жеги. Мун гьацо, гьацо, как будто дуцаго гъоб гьабулеб гьадинха. А гъоб хӀакъикъаталда гъоб кинабго бижулев чи Аллагь лъидалила. Дуца гьабулеб жо щибгӀаги гьечӀелъулила. Конечно. Такъсир бихьиялда жаниб фагӀилият жиндиго чӀезабе. Гъобазани гъоб такъсиралда жаниха, гъобазу дун абураб жо бугила. Точно, точно. Да, дица цо. Глубоко бичӀчӀана. Дица гьаб гьабураб жоха, дица гьабулеб буго гьаб. Жеги лъикӀ, гьаб мажал гьечӀо гьаб цо. Да, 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 да. Цо дун абураб жо бугила гъоб жаниха. Ну да, жидер такъсир гӀунтӀизабулеб мех, значит, он же свой пишает видит. Да, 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 да. Он видит его своим действием. Да. А гъоб жо бугила гьа. Гъоб гьалаб гьабурищ, Аллагьас тӀураб нигӀмат гьаб. Жо киян гьитӀинабниги гьаб. Аллагьас рахъалдасан бугеб, Аллагьас тӀураб. Алъегицин дун мустахӀикъав вукӀинчӀила муха. АбгӀаги киндал гъоб Аллагьас бугилха абгицин. Эх, эх. Дидасан лъугьинавулев гьа. Машалла, вообще бичӀчӀана, пайда ккана. Машалла. Тонкость буго. ولو غافلا. Доб بالوقوف بين يديه في الصلاة لحظة ولو غافلا. Цо секундалъаги Аллагьас Гъафлгоцин, гъафлаталдацин хӀузурал гурев. ГӀибадат гьабизе виччан. Да, да. يستقل عبادته. Гъолъулха, гъосул шукру тӀубаларила гури. Гьагъадинан гӀибадат гьабизе гьабунаниги. Гьале гьаб жо, гьале гьаб жо бугила, гьаб нигӀматалъул шукру тӀубаларила гъос. Имма кинаб гъоб гьаб, дица гьабулеб шукрулъун кинаб гъоб? Гъоб бугила щибаб дица гьабулеб гӀибадат, гъоб бугила нигӀмат.